fitna ókkol gorér montor ite de asé, yíanor mazé no lame. Ite hoódde ki, ó Rohingyar hóicca fuain ókkol, tuáñra baár decór mazé onottu aró edún hotábattára fúnonottu onaró edún baár decór mazé aiyaré dhoilla bodhoilla gorór fitnar mazé fori zórgoi. Baade dhoilla bodhoilla de asé ham ókkol gorór, iín gorónottún aró tuáñra de asé, geng zibá ottú fotó dahá diya, ARSA r fotó, hoóde tuáñra hóicca fuain ókkol, Rohingyar hóicca fuain, tuáñra itará loiyaré join ó goi. Tuáñrar decór mazé zaiyaré ek lombor de asé gáñthi, tuáñrar zobin basó goi bo. Tuáñrar zobin basilé de asé, tuáñrar koum de asé beggúlun ziyata óibo bo. Tuáñra itará loiyaré join ó, baár decór mazé aiyaré de asé, enilar hotókkal tuáñra baár decór mazé lolo asé, zaha loile hoi, zaha loile hoi, ar hotókkal táiba. Tuáñra de asé, e ARSA r geng ibáre de asé, muntu diyaré tuáñra ibáre dec, tuáñrar dec tuáñra loibolla kucíc goró. Baár decór mazé moronottu aró tuáñra nizor decór, nizor meçir mazé moron bout bála, cóhid óiba. Ite yó de asé uggúa gobormentor manúic ódde lage. Beci gairoti hotá hoiyé, iín de asé ar Rohingyar zonogonottú fúnon sa. Kiyóre dam didde añárar, ó Rohingyar hóicca fuain? Ki foicá horire dam dódde né naki, foicá horire gom lagedde né naki, ki baár decóre gom lagedde né naki? Kiyóre gom lagedde duniyar mazé, añárattú ki gom asé? Ó Rohingyar hóicca fuain, Rohingyar gairoti musolman ókkol, añárattú ki gom, de duniyar mazé añárattú ki asé ar? Ki dehór ar? Amerika, New Zealand, Kanada, iínor nafalossán tuáñra deikkó né? Kinik gorí yá dó fúna zar noni, duarttú zibá cúndor maiyafua asé, íba hókumote loi zargói. Ibá de asé ar no faiba, hoiyaré hókumote aái zuab de felailé ar uggúa de asé eçé. Añárattú honó uggúa matoiya nái. Ítarar mancá mozin de asé gorí farer. Te ei musolman fektori ziín asé, híinor tomacáye dehór. Sára duniyar moza tita beggún buzór, añárálla ki asé, ki nái. Ki tuwaiba de ar zin, e duniyar mazé añárálla, añárattú ki tuwa foribó, ki asé. Gairot gorí sailé onorá hóicca fuain ókkol gairot gorón sa. Ehón zetará manúic añárar Rohingyar hóicca fuain eriya, Rohingyar murubbi ókkol decólla ham gorí buli hoiyaré de asé, añára decólla ham gorír, decólla ham goijjúm, gorír, gorír buli hoiyaré de asé, zetará niki Arkanor bútore ham gorér, hítararé toómot lagaidde, híin ekkené gorí han kúliyaré onorá jisimoré bodoli fare né, soó na. Zetará Bangladecór hár saidot mazé ham gorír, añára yó hoóde koumolla ham gorír, decólla ham gorír, e hoóiyaré de asé zindigir abadul abad félai dódde hítara de asé, tuáñrare honó aziya koume honó tuáñra decólla ham gorór, tuáñra goríba, tuáñrar duara kessú óibo. Híin zetará koume de asé, decólla ham gorór, hítarar córirot uddá nái. Tuáñrar duara kessú óibo de, tuáñra kessú goríba de, tuáñrar duara honó ekká dánila notija uçí aibó de, koume de asé, híin de asé zora borabor. Córilor mazé dúl uddá no ragí, tuáñrar duara kessú óibo de. Toóu ó manúiccúnoré hoó zadde, ze niki tuáñra zodi sóiyi sóiyi añára de asé Arkanolla ham goijjúm hoiyaré, añára de asé e fathi báiye dec loi faribólla héen hoiyaré, zitibá falla héen hoiyaré, hodún manúic ossó zodi táile gá tuáñra zodi Bangladecór mazé fathi gorédde, fathi gorédde, hítararé biccác goríyaré ziín niki sóiyi hodún manúic asé yá, táibo falla endila. Arkanolla ham goijjúm, añára ítarar fúañti ham goijjúm, ítarar dec loi faribó, ítararé biccác goríyaré de asé, hé rahót mazé uuziyaré hodún fori táikke dé manúic. Híinoré hoóidde manúic, zetará niki Arkanolla sóiyi sóiyi fet furer, montar dhái híban mazé, geng híban mazé, uggúa dhuloni fuain uddúa hoi fare de, tarár duara kessú no óibo de yián, ítara de asé dhahañt ói giyé de yián, ítara de asé zena kuri giyé de hín de asé, gura dhahañt ói giyé de, engori maincór sonna dóri dóri, gengor sonna dóri, tará dhahañti gorédde, foicá hamar de híyan de asé, koumor notizar bútore direct, holófor bútore mang maijjé ói giyé. Héçe bútore hodún ítarar báilot fori, fanot fori, ar de asé ziín niki Arkanor gairoti hodún manúic asé, hítararé hoó zadde. Tuáñra de asé han kúli, sínare kúli, demakoré kúli, kenégorí báfa sinta goró. Ehón yián tuggúa Malaysiar fulice hoó de, añárar fotó honnán tuli diyé. Ódode ARSA-r party, ARSA-r fotó híba de asé tuli diyé, hítara híbare siné dibo. Ehón sára duniyair mazé honókka de zodi Rohingyalla notija uçí aiyé eren hoilé, party honnúare mani loibo de, ARSA Alikinoré mani loibo de, ódode. Kiyólla sára duniyair kuna kuna ARSA Alikin terrorist hoó baile yó, terrorist hoilé yó, hín de asé añárar koumor cótani goráiyaré de asé, terroristor sófot mazé loi zaito, dahái didde hín montor, hínor duara aró de asé, ARSA hoó de íba cókticali rastat mazé foror goi dibo. ARSA-re duniyai siner, duniyar kuna kuna siner, tarár duara de asé, tará montor, gat kuttó loi zar ARSA-re, fotó daháiyaré, iín hoó de terrorist buli hoó, montor ARSA-lla buli tarár duara ARSA hoddúr power mazé zargói de yián, duniyai siner de yián, híyan de asé Allar hukum, Allaye ziyán gorí bálailla goré hoó de yián. Tuáñra ziín niki sóiyi manúic asó Arkanor, tarár partyr mazé zaiyóre elan di fori táikko de yián. Íin ki tuáñra báfa sinta goríyaré tarár party íinoré eri di félo. Honó din zodi ze honó ekkán duniyaittú, ze honó ekkán partyttú assá tolla, ehón dekó de éçe bútore duniyair mazé, Palestin leikká sára duniyair mazé larái ódde éçe honó uggúa mujahid de asé mosjidot foillé, ar uggúa mujahid aiyóre de modot goré de, kiyólla? Hítarar niyana sai, hítarar notija sai, hén hoiyóre. Ehón dhác gorí Rohingyattún héndilla ekkán notija honó din bok gorí ai zaibói goi. Honó uggúa mujahid ailé mottor, hítara honnúa éçe zaibói de, ARSA-r éçe zaibói de. Dhác gorí honó ekkán duniyaittú aiyóre ARSA-r Rohingyar mujahidor ekká tuáñra modot goró goi, honó uggúa party Allaye dile hámaha guarantee, híyan notija mumkin ói aibói de híyan. Añárar mehénnot gorónot, mehénnot saiyaré tará honó dháhot nile aibói de. Ailé mottor honnúat aibó, ARSA Alikinor héçe aibói de. Ei Bangladecor mazé sur gorí sur gorí party gorédde, sur gorí sur gorí ARSU gorédde, folana gorédde, tosana gorédde. Iín honó duniyai deikké né? Zeto zeto tará de asé, dhahañtor rasta yíanor mazé foror goi, kuna kuni yíanor mazé foror goi, baár kule lidari gorédde hínco, Bangladecor mazé party gorédde hínco, zeto zeto tará nisor tokkar mazé zargói de hontú, bonnamor hé rastar mazé zargói de hontú, kuna kuni gorér ek lomboror mazé, ar dui lomboror mazé baár kule ziín niki ARSA-re terroristor sófot mazé loi zaito sar, baár kule Lezauddin tará, Thungkuinna tará, Nisolinga tará, iín baár decor mazé tará zedukkún buzá zai hoiyé, iín ARSA terrorist buli hoiyóre, hín de asé, daftaror mazé taráttu leká táibo. Tuáñra de ódin ARSA-re de asé fotó loi accíla de, añárar dorozar mazé, terroristor sófot mazé kólaibólla. Hín de asé, híyan mazé ar mottor taráttu zaite corom no laibo né? Tiyaiye duniyaiye ARSA-re siné de tálla. Honó din zodi endilla zodi party modot gorá foré, Rohingyare kessú gorá forok, ódode ARSA-r fokké zaiyóre duniyai yían mazé zaiyóre boibó de. Taráre kobul goríbo de. Rohingyattu freedom fighter de asé, kobul há foillé yó ARSA-re goríbo de. Kiyá ARSA-re duniyai di dekí félaiye, Toó dekí félai baade nizor koumor bútottu zettót mazé hítara sóiyi noó, sóiyi noó, híyor hín asté asté, asté asté, asté asté dase tará nizere nize dase tará terrorist ói zaibo de yián dase tará no fare. Héndilla notizar mazé uçí aiyér no niya. Zetará niki sóiyi hangor óiya ókkol asó, hítarar party ke zera lani táikko de yián tuáñra han kúli kúlo, hono halotot mazé tuáñra dase party beri diyaré, ARSA zibá hangor híbar, híbar híyot aiyó. Honódin Bangladecór mazé party gorédde hín honódin fúri no uçíbo. Zete otto, zete otto dase kunakuni zargói de dehón na, zete otto burar ikká zargói, zete otto kunakuni ikká zargói, zete otto dase koumor zulum gorédde híyan beci gorér tará aró. Honódin Arkanor mazé zaiyóre juddó jahad gorédde dehón na. Koumore zulum gorí faribó, tuáñra koumor, koum furai no faribó. Ziín niki sóiyi Arkanolla, Arkanor dase, sorilor mazé mon zorilé Arkanolla, tuáñra party ín eri diyaré, iyá óile ekkene gorí seton ói fare né só. Duniyai hono halotor mazé, Bangladecor mazé party gorédde hínoré, no udda de hoi udda no fare. Daktor Nur Solima tara mackor, ki Solima tu Solima hoódde hítarar etehas ókkol beggún duniyar daftaror mazé leká asé, hítara fotó bicce, hítara hoçé hoçé ki goijjé, hondú hondú thiañ tuillé, beggúnor rasta bon ói táikke. Hínor duara party ín besak gorí nosso nabut ói góille goi. Ín hodún dhahait ókkol Bangladecor mazé, ARSA-r nam di di, ARSA-r nam di di aró dase dhahait ókkole dhahati gorédde ín. Tuáñra party íbar mazé sóppanot foijja gorí dase fori táikko de, ziín niki Arkanolla sóril zoledde héndilla manúic tákile party ínoré eri de félo. ARSA furai giyé de beci deri ór, ín dase ARSA-r namman ziyata rakí rakí maincóre obohoron gorón, dhahati gorón, baade rasta híyan bekula dahá za de, honódin ekkán Arkanolla hono juddó jahad gorédde hé zahan mazé giyé de deikkó né honódin, hí rasta hín tará no udda sine. Ehón duniyai mani loile mottor ze honódin uggúa party a foruk, Rohingyare modot gora foruk, hono baár decóttu uggúa mujahid aile mottor óde óde ARSA-r átot mazé zaibo de. Hono halotot mazé endilla, Bangladecor mazé fori táikke de hítara no udda sine, hítara hoçé zaibo. Baár decóttu mujahid aiyóre modot goille Bangladecót aibo de na? Bangladecót azad gora foribó de no to. Arkan azad gora foribó de, Arkanot tara golibo de, Arkanor mazé honnúa asé? ARSA lekin asé de. Baár decóttu modot gora foille mottor honnúa aibo de? Óde óde ARSA-r eçe zaiyóre, tará ziyán Rohingyare modot gora fore, ziyán gora fore, átiyar, átiyar diya foruk bala, átiyar mizail bana foruk bala, hín taráre cíña dite hítara eçe zaibo de. Bangladecor mazé eilla bordaror mazé zaiyóre tablet códir eçe zaibo de na. Yián ekkene ki tuáñrattú Arkanor ziín niki gairot ola manúic asó, ekkene ki seton ónsa. E dehón né Malaysiattú ebe PDB tuli diyum diya, ite fulic óde de. Itará deikké de deikkó né? ARSA-r sóbi dahá tuli diyar tuáñra hóde itarare, itarare join ó. Zetará gairoti musolman asé, hítara sine hone ki ham gorer, hone ken gorer, hone ken no gorer, hare hone terrorist kolaite hoór, ítara beggún zane.